Mae'r gwynt yn chwythu. Mae wedi bod yn glawio glaw man. Aberystwyth ddim yn Aberystwyth heilog. Will Evans. Mae hwnna'n bas dda at Elliot Evans. Elliot Evans ar ei droed chwith. Ac oedd honno yn gol gampus. Yr Efansiaid yn cydweithio. Edrych ydi hanner siawns, ffeindio'r bocad, rwan ta, jyst i'w dwycho mynd ar y droed de, tynnu'n sydyn ar y droed chwith, ond yr ergyd cynnar sy'n dychryn yr amddiffynwr a'r golwr. Spencer. Elliot Evans o'i blaen, a mae Snaith ar y postyn pella. Tu hwnt iddo fo, mae Neil mewn at Snaith. O, mae Snaith yn rhoi ar blat i Evans. Ac mae wedi sgorio am y trydydd tro y tymor yma. Ac mae un peth yn sicr, os haiff o drwy'r tymor i gyd, gaiff o ddim gol haws. Dwi byth yn deud, na look na'n byd i hyn fel ymosodwr. Yli, cadw i ben, hynna'n feddiannol, cymryd y cyffyrddiad, gwybod gyda fo'r amser, yn ymwybodol o hynny, a jyst dasg yn anodd, jyst i ffasio i fewn yn y diwedd. Ac ar hyn o bryd, falle nad ydi dyn yn bod yn rhy gas yn deud bod hon yn edrych fel gêm rhwng tîm hanner ucha a tîm hanner isa. Ond y gamgymeriad fanna, mae Snaith yn mynd i fanteisio, wyddwch chi be, mae'n fod dair cyn yr egwyl. A mae rhaid i Ryan Wollacott roi ddwylo yn yr awyr a chydnabod bod honna yn smonach. Wel, dwi'n siŵr mae Snaith yn meddwl, mae dolyg di yn dod yn fuan am gyfle i'r ymosodwr ifanc, ond mae'n cymryd i dda yn y diwedd, cofia. Camgymeriad i anghofio gan Wollacott yn sicr. Mae'n cael gadab am o'n penio yna. Sbia, tacl gyda McCormick. Eto, a wedyn mae'n mynd heibio fo, a dim siawns i Jenkins ar ben cyn hanner. Am bas gan Baker. Cyfle am hat-trick falle i Elliot Evans. Y jam fynd i hun, sam llawer opsiynau ar hyn o bryd. Mae yn arbediad da gan y golwr, mae'n cael cyfle eto. Mae'n ei thynnu hi nôl. Ac oedd hi'n wych gan Neil. Efo chwaraewr mor clefar Elliot Evans, mae o'n mynd i just amseru hi berffaith wrth redag o ganol y cae. Ia, y cyffyrddiad gynta oedd wrth y gol ddim yn un gret iddo fo. Wedyn yr arbediad oedd am gyfla. Mae pawb yn mewn eitho gymryddion eto, mae'n codi ben. Gret o bel i posti bella. A Neil yn methu cyfla da iawn i fynd y bedair. Da chi'n teimlo bod Met i dechrau penderfynu dan ni am symud ger. Dyma Baker yn mynd eto, mae Elliot tu allan o fo. Baker i hyn! A mae'n bedwerydd gol. Mae'r goliau di dod o ganol y cae. A dyna lle mae'r ymwelwyr wedi rheoli. Baker codi ben, gwybod o fanna, rwan bydd o'n mynd i ergydio am y gol. Ia, mae rhyw bobl neu ddwy. A ti'n gofyn, ydy McCormick yn mynd i cymryd da i gam a wneud arbediad o'r pellter yma. Ond mae'r gwiriad yn neud ti'n anoddach iddo fo. Ryan Edwards, allan at Baines, mater o barch ydi hi'n awr. Hon yn ergydd dda gan Walker gafodd afel arni hi'n do. A da chi'n rhyw deimlo bod Aberystwyth yn sydyn yn tews gynnu ddim byd i golli. Baines! Am gol fendigedig! A dyma gol gyntaf Wes Baines dros Aberystwyth. A mae hi'n gofiadwy. Mae hwnna yn wych, dydy. Just techneg. Ydy faint o'r ffonydd ydi o pan mae o'n cymryd y foliau. Mae'n stopio, mae'n oedi, mae'n disgwyl tan mae'n dod lawr. Rhyw hanner llath arall. Just i reoli y foli gwych. Elliot Evans at Will Evans. Dim di danio ydi mae o! Mae'n ediad gwych, mae fo Elliot yn gwybod ac yn ymwybodol o safle i gilydd, cyd chwarae gwych ganddyn nhw. Gwaith da gan Harry Owen. I fod yn deg, fel lynodd Ryan Edwards at y das, mae gan Owen eto. Ag eto. A wedyn mae'n dod as a hat-trick i seren y gêm. Oh. A dyna be mae o'n mynd i wneud. Mewn un symudiad, edrych am faint o sydyn mae'n neud un. Oce, cyffyrddiad gyntaf, da ni draed o na, addasu yn sydyn. A just sogl, rhyw croif turn yng nghanol i gyd. A mae o'n gwybod, mae hwnna fethiant iddo fo, o'i safona fo. Pen a sgwydda, heno, uwch ben pawb arall. I think in many ways a 3-0 win, 3-0 result at half-time makes it really difficult for yourselves because you've got to go back to the drawing board, say it's 0-0, standards, etc., etc. And maybe the boys at times think the game's won, but it certainly wasn't the case. They pinned us in a little bit in the second half. We said the fourth goal would be key. That was down to us. And really and truthfully, I think
nobody would argue if we got 5 or 6. They scored the goal stood after us, which is a fantastic goal to them. But foremost, when you come to a place like Aberystwyth, fantastic football club, traditional football club, you have to do the hard work, and we certainly did that first half, and they had no answer to that, and that put in the foundations for the victory, really. We had a great performance last week and a good 3 points, fully deserved, and we come into this game with a lot of confidence, but you know, to be fair, Cardiff Met's done their own work and they worked hard tonight. They had a good Cardiff Met side and we struggled to break them down, but we go back to it again. You can't defend like that and give goals away and expect to get points at this level, and you know, so it's proved tonight, and it'd be a good lesson for us because we've been brought back to down to earth a bit, and they're disappointed in there, the lads are, but we'll pick them up, and we'll look forward to the Caerdydd game next week. Da mewn da, ond oedd y gêm cyntaf ddim yn da yn y mynd rhaid newydd. Do'n ennill ni 2-1, ond just ddim digon da performer, ddim digon da. Ond heddiw, llawer gwell, symud y bêl yn dda iawn. Handfodus am y gol, ond fel yma, 4-1, newn ni cymryd 6 pwynt ar y bwrdd. Elliot, head and shoulders above, that's how the commentators were speaking of you this evening. I'm not sure about that. Obviously, you know, your teammates are important. They lay the foundations and things like that for me to go and you know, do well in forward areas. But yeah, again, played well, and the team played well. Most importantly, we got the 3 points, and it was a better performance than last week.